Assalomu alaykum do'stlar, muxlislar. Xorazmning qo'l muxlislari. Dunyo gazi sentrini keldik. Urganchda bir yagona desak ham bo'ladi. Dileri. Gazel nelerdi satadı? Mahsulatlar. Yanına klinikla geldi. Götürdü. Keşeret nedir? Yakıp. Evet, bu model 33-02-02 de Bartavoy 4 metrelik stent ile satıl alırken stent alınıp durgan uzaylıkı bize de значит, borta 4 metrelik stent ile maşin benzinle yürüydü rasfodu 112 deydi Ortakla salonun için ya. Pesta tenta durdu. 1029 kilometre yürüyen. Так, грузоподъемность 1,8 тонна götürdü. Сколько мотор, да? Сколько мотор, да? 100. Газ он отпада. Не, мало, он отпадает. Какой металл? А, был антер металл, да? Ну, высоту нету, башня дрон. Давай. Высоту даю. Метан он отпада, полный рост. Сотке мотор, 100-лик дейді. Оны бағасына келсек, 126 миллион сом. Евро 4. Длинная база. 3 месталық, узелықы 4 метр. Тенті біле сатылады. Так, кенгип зада модель газ 33-02-32 6 месталы бортовой 3 метрлик тент блен машин бензинде юриды комплектация борт тент 6 месталы евро 4 длинная база дейді он сотки мотор расходом 112 113. Бір ярым, 1,8 тонна көтереді. Оның бағасы үйіп тұрғаны 134 миллион сом. 134 миллион сом ортаклан. Полный газ установки отца болады. Фермерлерге, тәдбіркерлер, бизнесменлер үшін ең керекті машиналар. Пайдалмен пакет. Бағасын есерді бұдамыз. 134 миллион сом. Кейінгісі бізді де микроавтобус 32-212 машин бензинде жүреді 12 месталық евро 4 АБС бар пассажир ташуучу
транспорт. 12 месталык. Газ установки полный кылса болады, без проблем. Оның бағасы 140 миллион сом. 140 миллион сом ютуб тазымының бағасы. 12 месталык АБС-ы бар. 112-113 литр расходы. Сотке мотор деп айтылады мына. 100-дік. Бағасы 140 миллион сом деп тұрған. Так, мына ташқары газдан ташқары УАЗ модельдері сатылады екен берді. Данный момент азы көріп тұрғаныңыз берді. Патриот Комфорт деген модель. 4x4. Пуртлы, магнитола, АБС, кондиционер. Бар. Парттрон екен бар. Әлді подогрев сиденьесін бар екен. Так, дискелері 16-лық. Сплавной диск. Мұны бағасы 165 миллион 240 мин сом ертіп. 165 миллион 240 мин сом. Мұнан ташқан яң прайс лисін кеп тұрам болсаңызда. Пикап келесі ба, хантары ба, фургон хилі ба, УАЗ-иклені, джип хилі. УАЗ-ик фермер бар екен, бартовой автомобиль УАЗ-дайын ба. Бахаларын көріп тұрған болсаңызда, көзіңіз тұрған болсаңызда, пәстен башласақ 166 миллион 350 мин сом. Бартовой дейді, кейінгісі 148 миллион 100 мин сом. Значит, мұндан азыр Патриоттан 5 моделі бар екен. Данный момент азы берді Патриот Комфорт. Оның бағасы 165 миллион 240 мин сом. Значит, мына айтып атамыз пульты, магнитола, АБС, кондиционер, парктроникам ба, подогрев передний сиденье и 16-лық диске. Заводской комплектацияда келеді үшін. Задник нелерім ба мұны. Ортақтан еңгеп тұрған болсаңызда, дәкерек айтып шүрттіркмам. Патриотның, значит, 5 моделі бар екен, және пикаптанам 5 келесі бар екен, Хантер 1, бақаларының, астан сәкен көзетіп бәріміз, Хантерніке бақасы 122 миллион 900 мин сом. И пұл тапар машиналы, фермерде тәдбіркелді, яке газайықтар үшін керек машиналы. Так, номерін айтып өтеміз, 998-293-287-1878. Әйті сауаларыңыз болса, беймалы телефон құшыларыңыз мүмкін. Исмі Мүмінжан деген. Хәмі малымат не, бір башыңызда мүмкін үші адам арқалы. Кейінгі модель Шевроле Нива металлик цветтен. Thank you.
Bunun bahası 127 milyon son. Neto disk kilometre değer satıldı. ABS bağımında podagrev sidinesi var. Komplektasyon magnet ola girerdi. 101 razyon. Yanına характеристикası bu, значит, GL CDM modeli bu. Bahası 127 milyon son. Двигатель БРУ-7, Евро 5D, центральный замок амба, иммобилизер, сигнализация. Общий инвестор амба, охлаждение вещевого ящика амба. Он идет промбасом плюс-плюс-плюс, а мясо была комплектация гирады. Два передних динамики амба, магнитола самба, USB розетки самба, отделки соседей Ательян, механики, коробки. Саваларыңыз болса, мен үшін нөмірден арқалы телефон шығып, білі баршыңызға мүмкін. 93-287-1878 Мүмінжан. 127 миллион сом. Bu modelden taşkarı yine modelleri köp, gazelin terapleme, buyurtma koyup aldırışınız mümkün, pat zakaz. Azıcı bir de şu salonda şu modeller var. Vaz Patriot, Gazel Bartavoy, mikroavtobus, Chevrolet Niva ve yine bir Bartavoy. Ardısı 4 metrelik, bandara kişine pilot. Машина хайдарам чыкылды я, бир сатылды 126 миллион сом. Сатып алып кетедилер. Рул гидравлик экен. Bana zarabine satıp aldı lan. 126 milyon. Solarımı bezet verin. Yaşının gelsinizler. Ürgen işte. Harazim'de. Машинам сатылды я, достар, ортаклар. Насибасын, көр адамына бүлгей.